أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufis Arkani. Aijja de asé 9 mac, 27 tarík, 2025. Aijja de asé añí onorár muúntu duiyán ekkán hotá loi házir óiyi. Hás gorí de asé aijja hoiyúm de kemor mazé añárár kessú maa bóinain Malaysia zadde, héndilla thaimor mazé kessú kessú dalal ókkole Bangladecór muúrar mazé Teknaf eleka Hossóitta hoó de híyanor mazé góla felaiyé de 175 zon manúic. Te de asé manúic híinoré de asé Bangladecór BGBr torfóttun, Bangladecór sorkaror torfóttun hítararé uddár goijjé de héndilla kessú hotá hoiyúm. Ar ekkán hotá hoiyúm de asé, Bormar mazé de asé ar ekkán Tongu ke hoó de ekkán town asé, híyanor mazé de asé Mog bagi ókkolor uore military Bormar sorkare de asé drone loiyaré hámla gorónor zoriya becá beci Mog bagi ókkol luksán óiye, ar Mog bagi ókkole zaibolla, daibolla, neiliyaré háribolla zaga no fa, Mog bagi ókkolore neilibolla thaim no de sorkare, híinor zoriya Bormar ziín Mog bagi ókkol asé, híin de asé becá beci mori giyói de, becá beci hótom óiye de héndilla fúna giyé Bormar midiyar torfóttun hoiyé. Te de asé Mog bagi ókkolore neilibolla cómoi no de, neilibolla thaim no de, Mog bagi ókkol de asé becá beci nuksan óiye, honikka daibolla zaga no fa, military ókkole drone loiyaré ottún hámla gorónor zoriya, tinnán sairgán drone loiyaré ottún hámla gorónor zoriya Mog bagi ókkol ar háribolla zaga no fa. Diyan tinnán gáñthire de asé militaryr torfóttun hámla goijjé Mog bagir uore. Te de asé Mog bagi ókkole ar zaibolla zaga no fa, háribolla zaga no fa. Hás gorí de asé arekkán de asé Bangladecór Hossóitta híyanor mazé de asé 175 zon mula Rohingya musolman de asé Malaysiar mazé, Thailandor mazé gólibolla, aníbolla buli hoiyaré dalal ókkole báil diyaré manúic dun aniyaré Bangladecór muúrar mazé greftar goríyaré, Bangladecór muúrar mazé kidnap goríyaré becá beci manúic ókkolottu thiañ ókkol gunári mager. Toi oinno decór mazé di feçáibo hén hoiyaré manúic ókkol zoma goríyaré Bangladecór muúrar mazé rakkíl de. Héndilla Bangladecór sorkare hóbor fuanor zoriya, Bangladecór sorkare zani faronor zoriya Rohingya musolman híinoré de asé Bangladec sorkare uddár goijjé dalal ókkolottún. Dalal de asé híin hoçiyar hoçiyar hén hoilé Rohingya de asé dui zon, ar de asé 12 zon foijjonto Bangladeci buliyaré Bangladecór sorkaror torfóttun hoiyé, ar Bangladecór midiyar torfóttun hoiyé. Te hás gorí de asé añárar maa bóinain de asé, aijjó de asé koum ókkolor kessú kessú maincór dúkat foriyaré Malaysia aibolla ziín sar, híntara de asé onora faille no aibaille behétor óibo. Malaysia de asé onora zeddúr sóhoj buzor, héddúr sóhoj no, ar beci kothin, ar beci bepar de. Nizor sobor gán dóri rakíba buli añára acá gorír. Te hás gorí de asé Arkanor mazé Mog bagi ókkole, ARSA ye de asé Mog bagi ókkolor úñcir zoriya de asé Mog bagir torfóttun, hítara yó de asé Mog bagi ókkole dóñk ókkol der. Añára yó toiyar así hén hoiyaré abbar wapes juab ókkol der de dehá zar. Toi Mog bagi ókkol híine de asé juab dile ki óibo de? Juab dile yani ki zendilla kutta mara hon maijje, abar de asé añárar mujahidor torfóttun hítarar kutta mara hon maribo. Incállah, tuáñra dua goríba de bana mujahidolla, añárar ARSAr freedom fighter ókkol ziín asé híinolla. Te arekkán hotá hoiyúm de asé, Bangladecór kemor mazé de asé 17 tarík 9 mac 2025. Aijja de asé uggúa beci dhoóñr uggúa boithók óibo, beci miting óibo, mocuwara óibo. Mocuwara híbar mazé de asé añárar alem ulama ókkol, mouloi, mackara, dhaktor, awam, zeto dhila manúic ókkol asé, héto dhila manúic ókkol debo. Híine hotár hoibó de asé, mani Arkanor mazé añárar manúic zedún asé, Arkanor mazé añárar decítta manúic ziín asé, híinoré zulúm gorédde híinor babote hotá hoibó. Ar kessú añára kemor mazé rifuji boni táki ar dhoilla dhoilla decór mazé híinor babote kessú hotá hoibó. Te hás gorí de asé añárar moksús híyano, ar kintu añárar bútore mujahid party ókkol asé, híinoré de asé onora ekkán abasore tuliba buli acá gorí. Añárar bútore mujahid party asé, zendilla niki ARSAr mujahid fighter báiyain, zendilla niki mujahid ókkole Arkanor mazé ziín musolmanore zulúm goijjé, ziín nainsafi zulúm goijjé Bormar sorkaror de, Bormar Mog bagi miliyaré, toi híinor bodola lebolla buli ar ziíne ham gorér, híinore sáñt diba buli añára acá gorí, zedún oinno party ókkol asó onora. Te hás gorí de asé Mogor dhoilla dhoilla midiya ókkolottún foul ói giyé midiya ókkol, añára Rohingyar party ókkol bekkún ettefak óiye hén giyaré. Te hítara zodi héndilla hoi faijje de óile añára báiyor bái kella át mulakat ói no fari, mulakat ói no faittám. Báiyor bái kella bukor mazé ozalai faittám. Te hás gorí de asé añí onuród goríyum fottí uggúa añárar Rohingya musolman báiyain ettefak óiyaré Arkanolla maa boinaindor bodola lebolla buli añára hás goríba buli acá gorír. Te de asé aró hotá hoiyúm de, ziín Bangladecór border de Bormar border becá beci kothin gorí felaiyé, sokto gorí felaiyé. Híyanor duara ek dhákotti de asé ARSA ye marer, ar ek dhákotti military ye marer. Híyanor duara de asé Mog bagi ókkol becá beci dhoror mazé fori giyói. Mog bagi ókkole ehón de asé híyan zahér gorí no farer public ore. Public e de asé híyan dóijje. Te de asé yar age hoóde tuáñra ARSA ye no mare hén hoilé, abbar hoóde maijjé, public ore maijjé hén hoór. Tuáñra héndilla kiyá gorór hén hoiyaré Mog bagi ókkolor midiya ziín asé híine Mog bagi ókkolore dóijje de dehá zar. Toi hás gorí de asé báiyain ókkol, alhamdulillah, tuáñra dua goró, añárar mujahéd báinde maramari cúru goijjé. Toi de asé hoóñtte zaiyaré támo, hoóñtte zaiyaré toi de asé maramari hótom ó, aijjó hotá nái. Zetodin foijjonto añárar hók no de, zetodin foijjonto añárar musolmanore zulum gorá eri no de, hétodin foijjonto añárar mujahéd báinde maramari eri no dibó hono hálotor mazé. Toi hás gorí de asé ziín Islami Mahaz, RSO, ARU buli hoiyaré Arkanor mazé góillo buli hoór, onora cúkuriya, alhamdulillah, góillo, behétor óiye. En ma añára onorálla dua gorí. Kintu zodi zendilla niki ARSAr mujahéd báinde freedom fighter ókkole ham gorér, zendilla niki Mog Borma híinore jahannamot ma félai der, héndilla onora yó maribá buli, maa boinondor bodola loibá buli añára acá gorír. Toi de asé, añí arekkán hotá hoiyum de, añárar Bangladecor mazé Rohingya refugee boinne de héçe bútore bodoilla bodoilla dawot ókkol soler, Kiristanor dawot ókkol bútore bútore. Onora híinottún basi táiba, ar zedún añárar maa boinain sóorir mazé beporoda beháiya ói zargói, hás gorí de asé, Allar waste age zendilla accíl Arkanor mazé poroda ola, izzot ola, héndilla Bangladecor mazé yó táibolla cesta goríba. Hás gorí de asé, ze moloi ókkol, mastor ókkol asó, onora Arkanolla zendilla niki mujahéd báinde mehénnot gorér, ARSAr báinde, héndilla age zendilla goijjó, yá yó héndilla mehénnot goríba buli añára acá gorír. Añár hotá óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.